Jangan lupa subscribe dan bunyikan notifikasi loncengnya. Let's go. A few moments later. Assalamualaikum. Yo, masuak. Anu, ciek ko, Dit, ah. Ah, tu, Bang. Pulang dari rumah sakik. Ba tu? Sia sakik? Kuciang anggora. Ba? Nyo baranak. Tu? Dana kurang. Tu ba lai? Lai Biti Radit, pinjam sabanta lu. Pitih. Rumah mi ka bagadang, kau tak bali nasi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Ah, kaba tu, Kak? Dari kadai masuan tadi. Oh, lah tu. Mengkoa kalah, kalah banyak kironyo. Oh, banyak. Bara banyak tu? Oh. Jadi, manga tujuan kamari tu? Manyalang. Manyalang. Bara tu? Tigo. Tigo tu bara? 3 juta lah. Oh, 3 juta. Katiak bana, tambahlah tiak lai. 3 juta 200 lah. Ah, lai mah. Etong dia. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, lai 3 juta, Kak. Waalaikumsalam. Suak. Eh, Dan? Ya. Eh, apa kaba tu? Kaba baiak, Dan. Ha. Tumben? Yo, sakali. Iyo, patang tiok ari mari nak. Biaso lah kawan mah. Iyo. Tu, ko tumben kamari tu, eh? Iyo, tu. Gak apo, Wak? Mambawa taranak main, taragak kamari santa lu. Taranak? Iyo. Taranak ko apo? Wow, wow. Wow, wow. Tu? Minggu bisuak kan ado porbi tu. Nan sabalah sabarang tu lah. Oh iyo, Wak. Nan di apo tu nak? Iyo, lai, lai, lai tau awak tu. Jadi? Jadi, ya, makan tu kurang tu, pagi harus makan talua tigo tu. Iyo, iyo, tau apo ka inti masalah. Awak lah lamo bakawan mah, lah dari ketek ah, sampai gadang ah. Bakawan awak tu ni mah. Yo sudah, bu tu awak makan, eh. Iyo. Intian. Intinyo, jadi yo inti indan kamari gitu, eh. Buka-buka se ka awak gitu. Alo, alo tu ah. Masalah anu. Iyo, iyo. Isi saku kurang, isi saku. Tu? Nak kurang pitih. Iyo, tu. Manyalang ka mandan santa tu. Hah? Ka 2 hari. Nyalang? Iyo. Nyalang pitih? Iyo. 2 hari. Nyalang pitih nan, bara? 200 ribu. Nan patang mah? Patang 300. Nan ari patang 400 lah, lah 700 nan. Awak dek awak iyo bakawan dan pi. Ba teh. Yo cocok bana, ndak dapek lah dek awak tu, eh. Cubolah kasih wi salang lah. Ndak ado awak doh. Kini ndak ado bana doh, abih. Lai di rumah kini. Ah, lai mungkin lah. Ah, pai lah, nah, nah. Yo, nah, nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Wah, pulang dari mall. Mall? Yo. Tu manga kamari? Tadi anak banyak anak kandaknyo. Lah bali baju salek, mintak duo lai. Banyak kandaknyo. Banyak kandak. Tu manga kamari, tujuan kamari manga? Mangko. Tadi lah bali salek, mintak duo lai. Pitih kurang. Pitih? Yo. Kau manyalang pitih, Bang, kau? Iyo. Ko pitih ko? Ko pitih? Bara? Salai baju duo satangah, jadi tigo sajuta lah. Bang. Tapi ko saro tadi tingga mah, Bang. Ko saro ciek lai ko. Kosong. Oh, Camis eh dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suak. Dah. Ya, yo. Dari ma, Dah? Pulang di warnet yo, Chan. Ah, di warnet. Iyo. Suah main? Asuah. Talampau lah asuah bana. 2 jam kironyo, talewek 2 jam lo. 4 jam kiro. Lai bayia kan? Bayia 2 jam, 2 jam le dikatenyo dek operator. Tu pitih lo. Pitih tu bana ndak ado. Rencana manyalang santa agak 3 hari. Bara? Sajam 10.000. 25 lah. 25? Yo. 50 lah nak. Tuan nambah lain ke ko kan? Ayo, tu rokok kan lah. Ayo, awak lai rasaki sakali baimpak kan. Bialah 25 minjam, labiahnyo baimpak. Nah, yo nambah air. Baca ro tu. Nomor rekening lai? Lai. Awak kirim rekening deh. Deh. 0888322. Lah, sampai. Jan lupo ko santa lai ko ah. Iyo, sampai lah. Pulang tadi. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak dah. Ah, tujuan dah? Tujuan kamari, dek cako samuik mamanjek dinding tinggi-tinggi. Tu bah. Tapaleset di ateh, tiak tapaleset samuik tu. Jatuah. Babulan-bulan masakik. Jo ambulan masakik. Yo. Tu sabana no manga dah mari ko? Sabana no untuak mambayia biaya SIM. Oh, nyalang pitih. Ha, yo tu bana. Bara paralu? Yo, ken yo ka situ sajo duo sangah. Mantap. Duo sangah bara? 2500? 250 lah. 250 lah. Lai. Tapi model ko sistemnyo kalau jo awak. Baa tu? Dah nyalang 250 lah nah. Yo. Agiah wakatu jangko no 2 hari. Bara? Pulang ka awak pitih tu sajuta. Baa? Suak? Suak. Suak. Alah, biko awak tu. Ambiak pitih ka lamari tu. Ni, ni. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Suak. Eh, Da. Ayo. Apa kabar, Da? Kabar selalu baik. Cubo sampai Da. Atu kabar kamari. Kabar tadi yo ati sanang. Ha. Tapi bini berang. Baa tu, ati sanang bini berang. Yo. Badan tagamang. Ha, itu bana. Bali lauak, bali bareh, bali lado sakilo, bali minyak manih. Utang kurang tadi. Kurang kadai? Yo. Pai lalu di kadai, tu sorak kadai tu. "Oi, utang mah." Tunggu lu, awak cari pitih dulu. Ah, tek tekanan cari pitih kamari sabanta singgah lu. Dari am banyak pitih ka bana, tapi tu ke bantiang. Pitih banyak. Iyo. Saku padik. Ah, itu bana tunggu. Lah bara lamo babini? Lah 5 taun sangah. Lah bara lamo ndak karajo? Lah sataun sangah tu. Jadi salamo babini ko ndak ado karajo? Iyo, karajo kadang lalok, kadang motuang ai ujan. Ujan. Salain mamotuang ndak ado karajo? Iyo, manabeh. Anak bara? Anak tigo. Rapek je tigo no, samo gadang se. Karajo indak, babini pulo, anak banyak pulo buek batigo. Rasaki lai men. Rasaki bakecek Da pulo. Kini se bautang Da balanjo. Yo, bisuak rasaki awak bayia. Sampai bilo ko ndak ado rasaki sampai mati doh. Bah. Awak cari. Iduik ko baprinsip, Da. Awak kalau ka manikah urang Minang, bakarajo dulu. Iyo leh. Baru barumah tanggo. Nyinyir bana mak lah. Bisa. Assalamualaikum. Salam. Apo main ko? Eh, Da. Nonton anime, ah. Weh. Rasuah lah. Ingin mempelajari jurus untuk menaklukkan dunia. Apo dah kaba bali dah? Kaba tentang suka dan duka tentang api, wah. Ba api? Tu asa rancak tu api ah. Suko tu tadi maleh PC lah, video call sukonyo. Kalau duka no, abih lah paket internet tu. Balilah, abih paket manga. Yo, bali tu iko ka mano nan ado kini, bah? Jalan pitih, jalan pitih dah. Tadi lah sabuik lah, awak. Dek, kalah lamo kawan jo dah salang, biaso tu. Yo, paket no 5 giga lah tu. Nak bara nah, bara? 150.000. Mak banyak. 150.000? Yo. Tu nyo caro ko dah, yo. Nah. Ndak paralu dah jalang awak. Awak agiah mah awak dek baraja dari apo yo, dari anime wah. Iyo. Tapi awak kunci yo. Weh. Wah. Ko kunci ko ndak sumbarang kunci ko dah. Pai ka bank langsuang deh. Deh. Cucuan. Oh. Langsuang baco, "Kuci osu no jutsu." Bara jo dapek. Tu lah. Deh. Ini pai deh. Tu lah bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuak dah. Apo kaba dah? Kaba baiak bana, Bang. Apo kaba kamari ko dah? Kaba yo tentang ka rumah tangga. Ha. Tentang kendaraan. Iyo, iyo, iyo. Rumah. Rumah. Kontrak saminggu lai tibo. Saminggu lai. 550 ah. Honda satai tibo lo 720 ah. Ha. Dek karano kamari ko manyalang pitih. Iko? Iyo. Awak sadang ado dah. Bagi udah karajo. Wah, udah karajo jo awak. Awak cari anggota ni ko dah. Bisa dah. Apo karajo tu, Diak? Padeko dah. Maliang. Maliang apo tu, li gadang pitih no? Ado dah. Kiro-kiro haragonyo mau baleh tu. Ado 20 ah. Bantiang. Lai gadang bantiang. Ko harago 10,5 no, mak lah. Harago mau baleh. Mau baleh sampai 20 lah harago dah. Nah, kontrakan lah nyasak lo. Bilo mambayia rumah ni? Ko musiam pulang kampuang ni. Iyo dah, ado dah. Bisa malam ko langsuang sikat. Bara kem ko bara? Kiro-kiro jam 2, ya, jam 2, jam 3 lah dah. Yo, nah dah. Sip. Sip, wah. Yo, wah. Yo. Langsuang ini, ah. Adi, apo iyo lah? Itu kan. Salah gitu dulu, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.